Enaknya begitu kan, biasa langganan juga beli setengah mateng. Ori 4. Oncom 6. Yang di Wiko oncom yang 2, yang 4 ya. Gaji 2. Ini 4. Oke, makasih Bu. Oke, kembali ke jalan. Belum sekali bensin. Macet. Apa yang ini? Ah, salah aja. Pada balik. Mau beli. Mendung. Mari kita pulang. Orang pada balik nih gara-gara udah mau hujan. Udah gerimis, Pak. Macet, Pak.
Tapi nggak makan ini.
tahu. Ini aja nih. Bayar dulu sama siapa? Bayar dulu. Ya, iya bentar. Ya, bentar ya. Masih lagi ngetik bentar ya. Iya bentar, sabar dulu. Ini kita sama yang tadi dong sama ya. Ramai ya. Hijau, dan hijau, udah. Oh iya Len. 200 ya Pak? 100, 200. Terima kasih. Ini kunci itu, intinya Len, motor. Oh, iya. Ya. Gimana langsung nggak? Oh, langsung. Di Tegal Merah. Iya Len. Di Tegal ya. Kau bisa tak apa? Kan motor aja langsung kan lu.
Ada membernya nggak tuh? Boleh nomornya? 0853 0823 5 oh 53 6214 ya 6643. 643. Ini satuin aja tuh. Iya, satuin aja. Makanan juga sama. Disatuin makanan juga. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Tebus murahnya mau diambil teh, belanjanya di atas 100 sih. Bisa ambil isoplas 5.000 dapat 2. Tahu saus ABC? Saus ABC ada yang ekstra pedas atau yang sambal asli? Ini biasa. Apa aja, A? Yang itu yang tebus Yang murah? 5.000-an ya. Yang tebus murah apa aja? Tebus murah ada rindin ya teh. Ini 5.000-an. Ini isoplas 5.000 dapat 2. Ini saus ABC 10.000-an. Tahu yang 15.000-nya ada blue band nanti dapat 2. Ini ada juga kurma. Kurma udah keluar. Masih mau ambil kurma 15.000-an. Enggak, kurma apa ya? Mau yang mana teh? Tahu promo mingguan aja Oreo-nya 8.000-an. Ini kopi Nescafe yang kaleng 11.500 11.900 dapat 2. 11.000 dapat 2. 11.900 hampir 12 kira-kira 100. Apa ya, aku bingung. Mau yang mana? Itu nggak bisa satu aja, satu macam aja. Yang mana? Kopinya. Kopinya nanti kalau satu harganya jadi 7.000. Enggak, maksudnya dua-duanya satu macam. Oh, bisa di mix sih. Bisa dicampur. Itunya aja, yang cappuccino-nya aja 2. Cappuccino aja Ah, dua. dua-duanya. Jangan yang black-nya. Yang ini semua kan? Cappuccino semua. Iya. Di total sebentar, total awal cappuccino 6, pemberian tadi. Jadi cappuccino 2 aja total. Bentar, ini 2.000-nya aja, ini ada biar gak susah. Hah? Sebentar aja tinggalnya 50. 200 biar ini. 200-nya lah. Oh, 200-an. Kemudian potong roti. Ya, 50 ya. Yang bekas, A. Bisa digeser juga ya. Kok kalau dimasukin 2.000. Kurang kan? Masih truk ya kan? Punten. Bentar, ah. Susah mulutnya. Punten, ah, tangan kiri ya. Buat si odong kopi, ntar dia teriak-teriak.
Yang pinter. Pipisnya di mana? Oh, oo-nya berserakan.